Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kita ya, tim Labu Sisit. Oke, sahabat mancing semua di sana Klausit. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga dalam keadaan sehat walafiat ya. Kembali lagi Dan murah rezeki. Oke, jadi pada kesempatan ini kita akan nge-trip lagi ya. Tentunya kita akan bongkar dikit lah mengenai racikan atau bom pengumpulnya liar umpan itu dari kita yang khusus hingga ukuran bla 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 bla. Oke, tentunya kalian penasaran kan? Kita tunggu di kafe. Lanjut. Nah, sanak kita sudah sampai di lokasi lah, daerah Muara Riam Jarna. Kita main malam. Ya di situ ada Habib, nah kemudian itu ada Alek. Nah ini yang artisnya lawas kita main lah, Ian Klane. Ini ada Mang Andi, Julak, Kadi. Nah ini di siapa sanak? dan teman-teman yang lainnya. Nah kenalan lo. Oke. Batur. Sip. Nah kita hari ini meracik kuis sana. Sidennya emponya Mapslur. Oke, sobat mancing semua. Inilah bahan-bahan yang kita perlukan untuk mancing kita kali ini ya. Ini sangat recommended bagi kalian yang suka mancing malam ya. Jadi kita cuma membutuhkan dua bahan dasar. Ada umpan pelet ikan nila. Untuk merek itu bebas terserah. Kemudian ada bumbu racik goreng khusus untuk ikan goreng ya ini ya. Ya jadi dua bahan ini kita campurkan. Untuk takarannya sebenarnya bebas saja. Tapi dalam video ini kita menggunakan racik gorengnya hanya 1/4 per bagian daripada bungkusannya ya. Racikan ini sifatnya opsional ya. Jadi bisa kalian tambahkan esen ataupun kroto untuk penyesuaian spot mancing yang ada di daerah kalian masing-masing. Oke, selanjutnya mengenai teknik mancing yang kita gunakan untuk mancing nila malam hari, kita selalu gunakan teknik mancing dasaran dengan jarak lemparan sebelum tebing atau pantaian ya, atau tepatnya pada posisi daerah yang agak surut ya. Kemudian yang tidak kalah penting, ini sangat vital sekali untuk kita mancing nila malam hari adalah mengenai pencahayaan. Jadi ketika umpan sudah dilempar, kemudian bandul sudah dilempar, sebaiknya pencahayaan itu dimatikan. Nah, untuk apa? Agar ikan itu tidak sensitif terhadap cahaya yang mengakibatkan mereka kabur, terutama ikan nila ya. Nah, kemudian juga dengan adanya pencahayaan yang on itu akan menimbulkan atau mendatangkan ular weleng. Nah, ini sangat berbahaya untuk kita ya. Tentunya yang tidak diharapkan oleh kita. Oke, lanjut. Kamu takai pulang nah. Oh, yang ada. Nah, lama bener. Sigok. Iya. Ayo langsung bubut ke wadah. Luasnya terus kelihatan apa? Halus ya. Sari laut. Orang mana? Ajakannya lah. Oke. Sip. Itu makannya Iya, anggus lah. Nah, siap lah. Oh, siap sana. salah sudah. Oh, Sanangi kelakuan. mau babit nah. Ganas men.
Hmm. Waktu tanda cinta yang berarti bahwa ya ilak lah. Pancing. Iyalah ada. Nah, tarik bleh. Oh, gak dalam. Oh, tongkang nah. Ilak. Mantap. Allah. Bakut. Oh, bakut. Bakutang. Bakut, bro. Bakut. Kerapuk air tawar. Oh, seperempat nah. Lebih aja lagi. Bilangnya boy. Sip. Warnanya aku. Tapi tetap aja kena pukuli kena. Pas ditumbul ke mga ikan mau benar sudah. Ke pinggir ya. Udah jadi bilang penaikan ada yang lain takat. Isi. Nah, isi. Strike ke nang enak. Oke. Ikannya apa ya? Ayo kasih nang enak. No. Beh. Majari bang nah. Sari laut. Alhamdulillah. Nah, saingan di sebarang sana kayaknya. Nah, iya bener nih saingan Sengit. Nah, kita masih standby nya nah, belum ada yang tidur lagi. Pipih bener nah. Melon mas. Angkir. Ya. Bola ini lagi datang. Embernya langsung dia andasnya. Sudah. Apa lagi? Ya. Iya Wow. Yakin dong. Kahit aja pun yan nih, Papa juga. Sama. Babon. Kada naik nah. Pipihnya siapa nah? Baung. Pipih. Baung. Kaburi mah. Pipih. Mantap ya. Ahai. Kerilanya dong. Mainkan. Asli baung. Masukan para penonton lah. Nah. Ayo, biar aja itu kenapa orang. Habiskan. Habiskan kali itu berataan. Orang pengen. Biarnya berataan. Bagus aja. Habiskan. Habis tadinya. Habis. Main kan berapa? Apa kawan buntutnya juga ada kan? Aku kencang mana kencang udah di atas. Oh, Mana orangnya mana? Mana orangnya yang nyisit? baung bot. Oh mah timbang. Julak ya kan timbang. Ada timbangan? Besar baung. Urangnya baung. Baung juga ya orangnya. Ya. Gimana? Aku biar disikom ya. Mana? Adam sayangan bakot. Nah. Sebenarnya di blok Bawahnya. itu licin. Yang bawah. Ya mantap. Jangan dipicik di situnya, dilepas. Ya. Karena kalau ada hilang ada asyik. Oh mah. Kalah bom dia. Oh mah. Jawaban lagi.
harapan tadi di biarin ya. Berapa kilo? Berapa sen? Kita angkat anaknya. 1 kilo 14 ya Pak. Lawan gripnya. Sip, mantap. Nah, luar biasa mancingnya anaknya. Ya, alhamdulillah. Orang maksimal mana? Tapi ada aja ya kalau. Nah, bisa anaknya. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.